السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الحمد لله، الحمد لله الذي نستعينه ونستغفره ونستهديه. Tou louanz pou Allah, tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, seli avek ki nou sers ed, avek limem nou sers sekour, e avek limem nou sers gidans. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا. Nou sers proteksion avek Allah subhanahu wa ta'ala kont lemal ki ena dan nou nafs. ومن سيئات أعمالنا, e kont bann move aksion. من يهده الله فلا مضل له. Ninport sannla ki Allah subhanahu wa ta'ala finn gid li, to napa pou trouv personn ki pou kapav egar li. ومن يضلله, me seli ki Allah subhanahu wa ta'ala finn egar li, فلن تجد له وليا مرشدا. Zame to napa pou trouv pou li enn kelkin, enn protekter ki pou kapav met li lor drwa semin. أشهد أن لا إله إلا الله. Mo temwagne ki pena okenn ilah, ki pena okenn divinite, ki pena okenn Bondie ki merit adorasion exsepte Allah subhanahu wa ta'ala, وحده, li sel, li inik, لا شريك له, li pena okenn asosie, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. E mo temwagne ki Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, limem so profet, so esklav, so mesaze. Seli ki sertennman finn transmet le mesaz profetik, seli ki Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway li kom enn doner de bonn nouvel, me osi kom enn avertiser avan le zour di Qiyama. Ninport sannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, sertennman li finn et gide. E ninport sannla ki dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so profet, sertennman li pa pe fer ditor personn, exsepte ki li pe fer ditor so prop nafs. Bann frer ek bann ser ki ena iman, nou konsey zot e nou konsey noumem an premie, par parol ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Quran, dan Sourah Al-Ahzab, Sourah 33, يا أيها الذين آمنوا, e bann ki ena iman, اتقوا الله، اتقوا الله، اتقوا الله. Per Allah subhanahu wa ta'ala, gagn lafreyer pou Allah subhanahu wa ta'ala, per Allah subhanahu wa ta'ala avek tou lamour e lafeksion ki nou dwa li, nou Kreater sa, e ver limem le retour final. E taqwa Allah, li osi sarye signifikasion lingwistik ki nou eriz enn baryer, ki nou dres enn baryer ant nou e pinision, koler, azab Allah subhanahu wa ta'ala. Azordi, nou pa realize ki antan ki mizilman, se enn de bann cornerstone, se enn de bann baz fondamantal ki bizin zer nou lavi antan ki enn mizilman. Allah subhanahu wa ta'ala, li kontigne pli devan dan ayat la, li dir, "Wa qulu qawlan sadida." E kan zot koze, koz bann parol ki bon, koz bann parol ki vre, koz bann parol ki zis, "yuslih lakum a'malakum." Par lefe de sa bann bon parol la, Allah subhanahu wa ta'ala, li fer nou konn bann bienfe, de ladan, premie, se ki li fer nou bann amal vinn bon, "wa yaghfir lakum dhunubakum", e deziem ladan, se ki li fer nou kone ki li pou pardonn nou nou bann pese. E Allah subhanahu wa ta'ala, li terminn sa verse Koran la par dir, "Wa man yuti'illaha war rasul", me pou sannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, "faqad faza fawzan azima." Alor, sertennman, li finn atenn pli gran viktwar ki kapav vini. E pli gran viktwar ki kapav vini, ena kamal dan tafsir ki pe mansione la, se sap nou lapo avek dife Jahannam e reisi gagn enn plas dan Jannah. Azordi, kan nou pe get nou sitiasion antan ki mizilman, tel n'est pas la préoccupation de bann mizilman azordi. E touzour, nou repran hadith de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: فإن أصدق الحديث كتاب الله. Sertennman, meyer parol, se parol d'Allah subhanahu wa ta'ala ki trouv dan so kitab, dan so liv, Al-Quran. وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. E meyer gidans ki nou kapav gagne, se gidans atraver nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. وشر الأمور محدثاتها. E parmi bann pli move kiksoz dan nou din, se bann muhdatha. وكل محدثة بدعة. E tou bann muhdatha, li pa nanye exsepte bann bid'a, bann kiksoz ki nou azoute dan nou din. وكل بدعة ضلالة. E tou seki nou azoute dan nou din, li pa amenn ver nanye exsepte ver dalala, ver legarman. وكل ضلالة في النار. E sertennman tou legarman, li pa amenn ver nanye exsepte ver dife lanfer. Wa ba'd, kanta nou mesaz pou azordi, touzour avan nou koumanse, nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa dan tou kapasite ki apartenir a li. Parey kouma Mousa alayhi salam ti demann li e ki et mansione dan soura 20, ayat nimero 25 a 28, رب اشرح لي صدري, O Allah, ouver nou lestoma, ويسر لي أمري, fasilit nou tas, واحلل عقدة من لساني, retir bann inperfeksion ki ena dan nou lalang, يفقهوا قولي, afin ki zot kapav konpran seki nou ena pou dir pou azordi. Alor, nou tem dozordi, se sa kriz idantiter ki bann mizilman pe gagne aktielman. Alor, ki vedir enn kriz idantiter? Se ki lor papie, so nom donn li enn stati. An zeneral, nou dir koutimie la, hein, pa din. Lor papie, li apel Muhammad, li apel Ali, li apel Reza, Khadija, Fatima. Alor, lor papie, so nom donn li enn stati d'être enn mizilman. Dan larealite, sa enn lot problem. Premie, nou get so realite dan so fami, dan so lakaz. Nou get so realite dan so fason de fer andeor so lakaz, dan lekol, dan travay, dan maryaz, dan mayat, ainsi de suite, nou ale dan tou lezaspe de so lavi, ou pou trouve ki sa mousalman ki port enn nom lor papie mizilman la, dan larealite, li gagn boukou difikilte pou li evre, pou li evolie kom enn mizilman. Ki apel gagn boukou difikilte? Dabor, ou trouv li mem dan so labiyman, dan so fason de fer, dan so fason d'être. Li swiv lamod. Si lamod dir stretch, stretch. Si lamod dir body, body. Si lamod dir tay bas, tay bas. Si lamod dir makiyaz, makiyaz. Fond de teint, teint de fon, skape detin, anfin, whatever. Azordi ki ou al dir, ah, dirouz fer kaka poul, wi. Me tro tar pou dir, ah, ou finn mete. Bien mete, manko. Tro tar pou al dir labou ki sorti depi Lamer Mort, ki ou pe aste Dead Sea, labou pou mask, pou fer mask de bote lor ou figir, li kontenir leres de bann pep ki gagn malediksion Allah subhanahu wa ta'ala, pep ki apel Sodom e Gomor, ki ti combine, ki ti al dan lomosexualite. Ou pe pran enn parti de sa pep ki gagn malediksion avek Allah subhanahu wa ta'ala. Ki Allah subhanahu wa ta'ala dabor inn turn upside down sa lavil la, inn vir sa lavil Sodom e Gomor la anba lao, e answit inn fer li swiv par lapli ros, kouma Allah subhanahu wa ta'ala mansione dan Koran. Ar mask de bote, mask de bote avek kadav dimoun mor, avek partikil kadav dimoun mor, ki'nn gagn malediksion Allah, ki'nn sibir kahar, pinision Allah. Ou pe mete Dead Sea. So nom mem dir li, Dead Sea. Ou mete lamazorite sa bann prodwi de bote la, ena bann ingredian ki haram, tel ke bann lagres animal e an partikilie lagres por. Bann prodwi ki ou pe servi, sintir, sak, et cetera, et cetera, provenans por. Parski li available, gratwi lor market, bann indistriel servi li a ba pri pou zot prodwir sipozeman bann artik de lix, e ou, kouma tann brand, ou konpran, Yves Saint Laurent, Pierre Cardin, galoupe papa. Pe gagn sa a ba pri. Met promosion, aste koson met lor ou. Kriz idantite. Ou pou dir enn zenn met enn thawb lor li pou li al maryaz. Ena met fou, tom lor so latet. Ou dir enn zenn pa met zel lor so seve, fer design, iguane, serpan, whatever ki ete, ki anvi definir li, be, non, me. Ou dir enn zenn pa tenn so seve, pa fer piercing, pa met tatwaz. Zero. Pou dir enn zenn ki mem so jilbab la, fode pa li tight, fode pa li pe montre form so lekor. Dimal. Be mo pa kontan sa model la, li koumsa. Konpran? Be ki model? Depi kan sa voy ou pou fer model dan maryaz? Ou dir enn zenn pran enn jilbab ki lane dernie. Ah, you know, sannla fini met sa, lot la fini met sa. Dan tel maryaz, sannla ti met sa. Ah, ba. Sa enn kou la lakoz sannla, lot la, al pey enn jilbab trwa, kat fwa pli ser parski li bizin dernie model. Sa kriz idantiter la, pa kone ki nou ete. Pa pe kone ki nou ete. Ki ete sa mizilman? Ki ete sa? Pomdamour, vann dan lafwar. Me se pa absoliman samem sa ki pe fer nou vini la. Kot labriz bate mo laba mem. Kot enn zenn pe gard labarb? Kot enn zenn pe gagn traka? Mo fer namaz Fajar zordi la. Ou si mo vini, eski mo gagn traka fer salam bann dimoun, kan mo rantre, kan mo ale? Eski mo gagn traka, inn met enn salat an jama'a? Pa zis pou mo fer salat, apre mo nek vir ledo, mo ale. E lor la dir, mwa mo pa res dan masjid pou fer palab. Kan ti dir ou fer palab dan masjid? Jama'a ou vinn la, socialize. Misie osi bien ki madam, amenn ou zanfan avek ou. Pa gard ou zanfan lakaz. Kan li fini mir avek PlayStation, avek game, avek internet, avek Facebook, kan li fini pous traver, aster ou rod fer sa vinn masjid, li dir ou bonswar. Ale ou? Azordi, nou dan enn sitiasion koumsa, nou pe pouri sa nouvo zenerasion ki pe monte la, nou pe gat li, nou donn li tou kiksoz, nou respekte tou so kapris, answit nou oule li vinn enn bon mizilman. Manti, ou pe reve lizour, kas ou some. Ou pe reve lizour. E premie koupab bann paran. E mo koumans apartir mwa. Parski mwa osi mo ena zanfan. Mwa osi mo sibir presion la. Zordi nou bann zanfan pa anvi al la. Kisannla gagn enn letan lib, li anvi al ver Allah? Ki ete et enn mizilman? Eski nou ki la, nou tou ki pe asiz la, selwi ki pe koze, selwi ki pe tande, eski nou deza poz noumem sa kestion la? Me eski mo enn mizilman? Eski mo pe azir kouma enn mizilman? Eski mo pe leve, manze, bwar, travay kouma enn mizilman? Eski ena bann paramet de Lislam ki pe gid mo lavi? Si ou pran sa kont, ou pa trouve ki zame ou'nn poz ou sa kestion la. Zame ou'nn poz ou sa kestion la, et enn mizilman. Eski kan mo'nn vini la, mo'nn gar mo masinn dan enn tel fason afin ki mo pa donn okenn difikilte? Ou sa mo'nn inn fouy la, pourvi mwa mo'nn gagn parking, leres pa gagne, on s'en fout. Bizin kone. Mwa, mo vinn devan laport enn vwazin. Li pa gagn rant dan so lakaz, so fami malad, pa kapav al lopital, li mor, kot mo problem? Pourvi mwa mo'nn gagn mo namaz. Zordi bann mwindre detay ki fer sa mizilman, lidantite de sa mizilman la. Parski bann koufar Makka, bann koufar zis dan obzerv Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, zis dan get li. Pa tann li nou pe koze la, zis dan obzerv li, fini gagn hidaya. Me ki kalite personalite sa? Ki kalite pratik? Ki kalite imilite? Ki kalite modesti ki li'nn degaze de par so personalite, de par so konportman, de par so azisman dan lavi de toulezour, sak moman, sak instan, ki'nn fer ki zordi dan sa ti bout lil Moris la, e dan sak kwin e rekwin sa lemond la, ena enn Islam, ena enn mizilman. Bann frer, ki arive zordi, ki pe ariv nou zordi? Kone, enn de bann pli gro sousi de zordi, se ki nou pe vinn kouma kretien. Kifer Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ghayril maghdubi alayhim waladdallin." E non pa met nou lor semin, o Allah, de bann ki merit to koler, ki gagn to koler, bann Zwif, waladdallin, e bann ki dan legarman, bann kretien. Kone bann pep oparavan, pou inn ariv ziska Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, avek le dernie mesaz ki zame ziska Qiyama pa pou kapav modifie, pa pou kapav altere, pa pou kapav sanze, avek enn mesaz Al-Quran ki oparavan, bann profet inn amene bann mesaz similer koumsa, dan bann liv similer koumsa, parol Bondie, me ki insan li, li'nn altere, li'nn modifie dan so fason. Azordi, ou trouv sa mizilman la, li pe rod fer parey kouma Zwif avek kretien. Savedir, li modifie din la dan so fason. Kan ou dir li fer namaz, kan so bann koleg koufar kestionn li, "Me kifer to pa fer namaz, twa? Entel fer, tel madam fer, lot fer lor leskalie, lot fer anba leskalie. Twa, kifer to pa fer?" E mwa, mo pa extremis, mwa. Ala lamerd, mari. Savedir, ou fer, ou extremis. Li pa fer, li pa extremis. Li modere. Me depi kan dan Lislam ti ena modere avek extremis? Depi kan dan Lislam ti ena modere, ti ena extremis? Li pa kouver, sannla kouver, me kifer to pa kouver twa? Mwa, to kone, mo modere. Mo pa extremis. Sa, se meyer defans ki zot inn trouve pou zot adopte. Azordi, tigit boukou, mem parmi bann ki pe fer namaz, alor, kifer to met kalson, simiz, tay bas, tay ot, whatever ki to mete la la, stretch body, kifer? Me non, mo modere, mwa. Inn konpran Lislam modereman. Azordi, nou rod fer Lislam la vinn dan nou fason. Li sout nou. Nou maryaz resanble maryaz indou, korek, pa enn problem sa, Lislam pa defann. Alor, li fer mehendi, safran, chautari, parey kouma indou, alor, li apel sa Islam modere. So mayat si parey. Apre lamor, bann Indien fer kata, 40 zour, li, li fer katam. Kouma enn mizilman, li azout enn M ar kata la, li fer li vinn katam. Li fer katam 40 zour. Koumsa, ou pou gete, lepok Nwel, li aste lamp de Nwel, lepok lane li sonn petar, li aste zouzou, li aste kado, bonom Nwel inn donn twa. Li aste, kas Allah done. Kredi, bonom Nwel. Nou mont enn mit dan latet zanfan la. Kan nou anvi fer zanfan la per, alor ki pa sipoze fer zanfan mem per. Atraver bann, enn bolom sounga, ale bolom sounga pou trap twa la. Kisisa bolom sounga la? Eski Lislam permet sa bann zafer la? Non. Azordi, savedir din la li modilab. Si mo tifi anvi abiy koumsa, mo aranz li pou li vinn koumsa. Si mo pa anvi fer namaz Fajar, Allah pou konpran de ou. Kat mo deza pe fer. Li fer Allah konpran. Konpran? Zordi, din la vinn koumsa. Tifi la, li met enn jean, li met enn ti t-shirt, li pous enn ti triang lor so latet. Miss Islamik, hein, kouver partou. Ki linn kouver, non, hein? Tou paret, answit ki li transparan, kouma mansione dan hadis, pou ariv enn lepok kot Rasoul sallam dir, bann madam pou abiye, me anmemtan zot pou ni. Azordi, nou ena sa lexanp la partou devan nou. Azordi, li bizin ki sa Lislam la li sout mo fason de viv, lerla ki mo pratik li. Si li pa sout mo fason de viv, mo pa pratik li. Yer, nou inn al fer enn intervansion kot enn fami mousalman, enn fi mousalman, inn kit lakaz so papa, inn vinn kot garson ki li kontan pou marye. Koz ar papa, papa inn kontakte nou, bann mam otour inn kontakte nou, be, get enn kou ki kapav fer, li pa le retourne tifi la. Mo dir, ok. Enn de bann frer, nou ale, nou al kot lafi, inn sove, inn ale. Kouma rantre, papa garson dir enn bagay. Sharia pa vinn koze isi, hein? Hein? Me ki ou le mo koze? Pa vinn koz sharia, nou pa anvi tann sharia, pa melanz relizion avek sa zafer la la. Me ki et enn mizilman? Kouma koufar ou le ou viv Lislam la, ou Lislam, ou relizion, kan ou dan ou lakaz, kan ou vinn travay, kan ou vinn lekol tar, lerla, sa, ou viv ou lavi kouma enn Morisien. E garson la dir mwa, ale bay. Tifi la inn fini pran so desizion, li oule res la, li pa pou retourn kot so papa. Mama la plore. Mama tifi inn vini plore pou pran so tifi pou ale. E inn dakor pou fer maryaz. Dir fixe dat tou. Papa, pa rod vini, nou fer deranz papa la vini. Papa la dir si papa la vini, li pran so tifi ale, nou fixe dat maryaz. Vini, zot maltret li. Mank li respe. Bien ki zot donn lagaranti, pa pou ena okenn mank respe, zot maltret li, zot imilie li. Answit, zot dir tou, ale, tifi la inn donn so desizion, li pou res la kot nou. Mo dir, be dapre Lislam, li pa gagn drwa res kot ou la. Pa bizin koz Islam. Nou Morisien, nou. Nou viv dan leta de drwa. Ena drwa. Nou enn sitwayin morisien. Mo pou al marye sivil. La hawla wala quwwata illa billah. Bann frer, ala nou sitiasion. Koz avek zot an bien, pa'nn fer bri, pa'nn fer violans. Tou an bien ki nou kapav koze, inn zwenn enn latitid e repons negatif e inpe violan. Ale, ale, pous ou, kouma dir, pous lisien, ale, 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 fini dir ou desizion, ale, pa pou ale. Mo dir, ou mousalman? Non, non, Morisien. Mo drwa sa. Nou dan enn pei legal isi. Ala ou Islam. E sa, krwar mwa mo pe dir ou, nou pe koz sa bann frer yer swar, bien bizin ki sak paran, li koz ar so zanfan. Li res an kontak avek so zanfan. Li konn so zanfan so aspirasion. Ou kone ki fer? Parski tansion gagn sirpriz la dan ou lakaz, bann frer. Tansion dime, ou tann dir, anmemtan kan nou pe koze, nou pe tann dir, sannla so garson, Enn garson inn marye sipa dan Indou, deziem garson ki li ti ena, inn al fer ledibour dife, inn marye dan Madras. Bap! Ena konbien ka ki mo'nn pase la, sa lane ki'nn ale, 2016 la, garson tifi, garson fini al res ar tifi, lwe enn lakaz, pe reste. Garson, avan mem fer maryaz, inn fini met zak dan tant. Seki pa konpran lexpresion la, savedir inn fini met tifi la ansint, avan mem ki li ena li enn nika. E sa, lezion sa bann frer, ena ki nou kone, ena ki fer nou marye zot, san ki zot dir nou tifi la deza ansint. E sa li haram dapre Islam. Si tifi la ansint, bizin atann limiliasion de sa zanfan la desann avan, apre lerla gagn drwa fer zot nika. E sa zanfan la, li res enn zanfan zina ki zot bizin res sarye toutlong zot lavi. Si enn imam inn kone ki enn tifi ansint, e an depi de sa li marye li, li sarye enn gro responsabilite divan Allah subhanahu wa ta'ala. Li pe defie lalwa Allah subhanahu wa ta'ala. Zordi, yer kan mo tann sa garson la pe dir sa, ale avek ou sharia, ale, ale. Ale bay. Ale ou avek ou Islam la, ale. Mo pou fer maryaz sivil, mwa. Personn pa pou kapav vinn pran sa tifi la avek mwa. Kone, nou, kan mo dir ou antan ki mizilman, ki Allah aksepte de nou kom mizilman? Nou ena enn mod de vi ki Allah subhanahu wa ta'ala finn mete, kouma li dir, "Akmaltu lakum dinakum." Azordi mo finn perfek zot din, al-Islam. "Wa atmamtu alaykum ni'mati," e mo finn perfeksionn mo bienfe lor zot. Perfeksion. Allah, an plis ki li dir li perfeksionn din la, Allah dir li perfeksionn so ni'ma, so bienfe lor nou. E mo'nn kontan pou zot din Islam. Lot plas, Allah subhanahu wa ta'ala pe dir dan Sourah Al Imran, Sourah 3, ayat nimero 85, kot Allah subhanahu wa ta'ala li dir, "Wa man yabtaghi ghayra al-Islam dina." Allah subhanahu wa ta'ala pe fer nou kone ki li napa aksepte ninport ki, Allah dir, ninport kisannla ki rod enn lot relizion, ghayra al-Islam, ki pa Islam. "Falan yuqbala minhu." Zame Allah subhanahu wa ta'ala pa pou aksepte sa de li. E Allah terminn sa ayat Quran la dir, "Wa huwa fil akhirati minal khasirin." E dan axirat, li pou parmi bann perdan. Lot interpretasion de sa ayat Quran la, ninport kisannla ki rod enn lot lalwa, exsepte bann lalwa ki Allah finn fer, hukmiya trouv zis dan lame Allah subhanahu wa ta'ala, li pa pou et aksepte de li. Kone zordi, bann frer, zordi, nou'nn ariv dan sa sitiasion la. Savedir, tan ki Lislam la sout mwa, pena problem. Kouma Lislam la aret sout mwa, aret pler mwa, aret vinn dan enn fason kot mo kapav aksepte li, ki li vinn kontrer a mo fason ki mwa mo'nn trouv bon pou viv, alor la, la non, hein? La, tous les prétextes sont bons pou ki mo dir non, sa pa bon, sa so interpretasion, sa na so interpretasion. Non. Din Islam, Allah finn definir li. Samem ki nou dir dan Sourah Al-Ahzab, Sourah 33. "Wa man yuti'illaha war rasul," ninport kisannla ki obeir Allah subhanahu wa ta'ala ek so Rasoul, li, celui qui obéit à Allah subhanahu wa ta'ala, c'est-à-dire les lois d'Allah subhanahu wa ta'ala, sunanillah, la législation d'Allah subhanahu wa ta'ala, e dapre tarika de kouma finn met li an pratik, kouma finn konpran, kouma finn explike dan lavi de tou le zour par nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sa ki amenn ver sa viktwar la, ki pou sap nou lapo avek dife Jahannam e pou amenn nou ver Jannah. E kouma enn dimoun, ou bizin konn dalil din lor la. Kouma enn dimoun dir, gete, mwa, mo aksepte tou, sa mo pa aksepte. Par exanp, ou dir, bann madam, kan ou koz plizier maryaz avek zot, gete, koz tou, sa pa koze. Sa mo pa aksepte sa. Kouma li dir sa mo pa aksepte sa, li fer ridda, li fer kouf. Li bizin al relir kalima, rerant dan Lislam. E fer tawba. Pena enn lalwa, kouma Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, ki Allah subhanahu wa ta'ala kan inn dekret li, an yahumul khiyara, ki nou ena kiksoz a redir lor la. Allah inn dekret li, wa qalu sami'na wa ata'na. E kouma Allah subhanahu wa ta'ala inn dekret li, e kouma li bizin et mi an pratik par nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, e par bann sahaba kiram, tou bann ki finn swiv li dan ladrwatir. Zordi, mizilman pe krwar ki li kapav permet li interpret din Islam. Dan deziem parti nou khoutba, nou pou pran enn sel hadis ki pou prouve ki sa li manti. Deza, ayat Koran mem fini rezete sa kiksoz la. Islam, sel din, sel fason de fer ki aksepte avek Allah subhanahu wa ta'ala, al-Islam. Kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn dekret li, samem tou. أقول قولي هذا. Se sa mesaz la premie khoutba pou zordi. أستغفر الله لي ولكم. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou nou e pou zot. ولسائر المسلمين من كل ذنب. E tou bann mizilman depi tou bann pese. فاستغفروه. Osi demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. إنه هو الغفور الرحيم. Sertennman Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn boukou, li ranpli avek pitie e li vers so pitie lor nou boukou. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا إلى الإسلام. Tou louanz pou Allah subhanahu wa ta'ala, ki finn gid nou, finn gid nou leker ver al-Islam. وما كنا من المهتدين, e nou pa ti parmi bann ki finn gagn lagidans, لولا أن هدانا الله, si selman Allah subhanahu wa ta'ala pa ti gid nou. Bann frer, ankor enn fwa, mo dir zot, bon, lefet ki nou deza dan deziem parti khoutba, zis mo pa bliye fer sa rapel la, li ankor inonbrab. Bon, si enn dimoun ena enn rezon valab, inn et retarde dan trafik, ou so kour aster la pe fini, li pe galoupe, li pe vini, sa, Allah subhanahu wa ta'ala, li ena enn exkiz valab divan Allah subhanahu wa ta'ala. Me non pa ki par ghaflat, par neglizans, e sak jouma, mwa, mo vinn an retar, mo res vinn an retar, trwa kar khoutba fini, parski premie khoutba se mem khoutba. Deziem parti la, se zis laplipar ditan dua. Si aster la ou pou vini la, ki ou pou konpran ki nou koze? Ki mesaz ki Allah subhanahu wa ta'ala li oule fer zwenn avek ou, ou pa pou konpran. Si ou gagn parti mesaz la, ou kapav mal interprete e li amenn bann konsekans nefas lor ou, e lor ou fami, e lor ou lavi, e lor ou axirat, ki kapav desid ant ou Jannah e ou Jahannam. Alor nou demann bann frer e bann ser, si ena ki pe vinn an retar, sa kantite la, ki kone ki zot bizin vinn aler, parski ena ayat Koran pe dir, "فاسعوا إلى ذكر الله." Rush, galoupe, kit tou, ale, yawmul Jumu'ah. E initil mo mansionn bann rekonpans, la nou ena frer Sheikh Dor ki dan merkredi pe fer konsernan bann ti aksion e parmi bann ki vini boner pou Jumu'ah. Rekonpans ki koumanse par premie dimoun, enn samo, ki fini avek dernie dimoun, enn disef, e bann ki vinn apre ki imam inn mont lor minbar, li mem pa gagn enn disef. Donk, li mem pa gagn so nom recorded par bann anz ki li finn fer Jumu'ah. Alor, pran prekosion, trwa Jumu'ah a swiv. Si ou pa'nn gagne, kouma hadis pe dir, ou nepli mizilman. Alor, get bien, bann frer. Tansion, ou pe vini, me selman ou pa pe kont parmi bann ki'nn fer Jumu'ah. Alor, dan deziem parti nou khoutba, nou pran enn hadis kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam li pe dir, "من عمل عملا", ninport kisannla ki fer enn aksion, de bann aksion, "ليس عليه أمرنا", ki napa trouv parmi bann aksion ki nou, nou'nn fer, ki nou, nou finn montre, ki nou finn ordone, tousala sarye ladan, dan sa signifikasion. "فهو رد." Li et rezete. Hadis raporte otantikman. Bukhari, Muslim, muttafaqun alayh, hadis koni. "فهو رد", li et rezete. Ou kapav an aparans pe fer bon. Par exanp, ou pas enn lanwit dan ibada, gramatin fajar ou dormi. Ade, pa li fer enn lanwit ibada, pa li. Ki ena 10 minit fajar la li pa'nn fer? Hein? Rezete. Nou dir, be tou namaz, Zohar kat rakat, Asar kat rakat, Esha kat rakat, Magrib trwa, Fajar de, nou fer tou vinn kat. Me ki demal ena ladan? Rezete. Parski li pa trouv parmi lapratik de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni dapre le sunanillah, dapre le lwa d'Allah subhanahu wa ta'ala. Enn dimoun dir, be apre namaz, bay, ki demal ena sa, imam fer dwa, nou dir amin. Fahuwa radd, rezete. Parski zame Profet pa'nn fer, ni finn ordonn pou fer. Inn ordone pou dimann dwa, lindividi, li, apre sak swalat, enn ler kot dwa aksepte, li lev so lame, li dimann dwa. Pena nanye ki ou fer. Parski boukou dimoun dir, ki lemal li pe fer bay, li pe fer zikar, li pe fer sa, li pe fer katam, li pe fer charam, li pe fer chalisma, li pe fer muharram, li pe fer goun, me ki lemal li pe fer? Lemal, seki pa finn ordone dapre lalwa d'Allah subhanahu wa ta'ala, e lemal, seki hadis, Koran pe mansione, fahuwa radd, li et rezete. Seki aksepte opre d'Allah, al-Islam. Al-Islam, kouma Allah finn revel li e kouma finn et mi an pratik par nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Plis ki sa pena. Pa vinn deklar pli rwayalis ke lerwa. Si osi lontan ki ou kone seki ou pe fer, li dapre tarika de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, korek. Me pa vinn rakont lot zistwar. Ba, be, mo kone, mo al ouver enn ti biznes. Be, ou kone sa, mo pre tou kas zordi la. Be, mo al pran loan. Mo pe al aste enn lakaz. Be, mo pena kas. Mo al pran loan. Fahuwa radd. Loan haram, ou pe rant dan sistem lintere, lizir. Bann sel mwayin ki fer nou depas lalwa Allah subhanahu wa ta'ala, sirkonstans kot ena lavi, lamor. Pa nek enn dimoun dir, "Awa, tel sheikh inn donn tel fatawa, koumsa korek, savedir kapav bate." Non, manti sa, pa li sa. Lalwa Allah pa sanze koumsa sa. Wi, pork defann pou manze, haram pou manze, me si enn dimoun pe mor defin, e pena lot swa apar sa pork la pou li manze, wi, lerla li gagn drwa manze. Parski ena kestion de vi ou de mor. Bann la met kouto anba ou lagorz, dir Mourouga, Bondie. Ayat Koran inn desann, dir. Dir. Pa dan to leker sa. Lor to labous ki bann la pe rod fer twa dir. Dir. Sa to lavi. Permet. Me sa nou pe koz lavi, lamor. Nou pa kapav enn bann mizilman ki vinn kouma Zwif avek kretien, nek pou enn wi, pou enn non, nek pe modifie nou din, fason fer nou din, kouma nou, nou interpret din. Pa exist sa, pa Lislam sa. Bann frer Islam, qat'i, inn fini ferme sa. Inn fini ferme sa. Pena nanye nouvo pou invante dan Lislam. Ziska qiyama sa din la, li azour. Pena sa din la, sipa so bann lalwa inn defaze, so bann lalwa aryere, pa exist sa. Ou pou trouve Allah inn met enn kalite din ki sann ki merveye, 1400 bann ane de sela, li dir koumsa, 1438 bann ane, li ankor koumsa, e li ankor daktialite, nou ankor kapav viv enn lavi parfe selon lalwa d'Allah subhanahu wa ta'ala e sunna de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Alor, bann frer, pa gagn onte pou et enn mizilman. Pa gagn onte pou pratik ou Islam. E napa rod sanz ou Islam par rapor a ou hawa, par rapor a ou dezir, ou lanvi, ou pasion, ou par rapor a enn kelkonk lavantaz ki sa kapav aport ou. Li pou amenn ou lanfer. Parski kan li dir fahuwa radd, rezete, li amenn direk, wa kullu bid'atin dalala, tou bid'a, tou seki nou fer ki pa trouv dan din, ki nou finn azoute dan nou din, li amenn ver dalalat, wa kullu dalalatin finnar, e tou legarman li pa amenn ver nanye, exsepte ver dife lanfer. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki fer nou, nou lafami, nou sosiete mizilman, retourn ver Al-Quran, so lektir, so konpreansion ek so gidans, inshallah. Nou demann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki donn nou kouraz pou fer fas sa sosiete dozordwi la, pou fer fas sa sitiasion dozordwi la, pou fer fas sa bann tantasion dozordwi la, sa bann piez dozordwi la, pou fer fas sa bann tandans dozordwi la. Ki Allah subhanahu wa ta'ala donn nou kouraz pou tini lor sa idantite al-Islam, mizilman, apar antier e totalman soumi anver Allah subhanahu wa ta'ala e de so bann lalwa e dapre tarika de nou Profet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki li pardonn nou bann erer, bann mankman, bann febles. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li vers so raham, so pitie lor nou. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li protez nou e nou lafami, fi dunya wa fil akhirah. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li napa fer nou mor kouma li pe, parey kouma li pe mansione dan Koran, "Wa la tamutunna illa wa antum muslimun." E ki nou pa mor exsepte ki nou dan leta de parfe soumision anver Allah subhanahu wa ta'ala, lor kalima la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah, sallallahu alayhi wa sallam. Dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li pardonn nou, pardonn nou bann gran dimoun, nou mama, papa, bann vivan osi bien, bann ki finn fini mor. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa ki Allah subhanahu wa ta'ala li met nour dan nou kabar, li elarzi nou kabar, li epargn nou kont sakarat lamor, ki Allah subhanahu wa ta'ala li epargn nou kont sakarat azab kabar, ki Allah subhanahu wa ta'ala li prezerv nou, ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou shafaat zour qiyama, e ki Allah subhanahu wa ta'ala, parey kouma li finn reyni nou la, papa, konsernan so din, reyni nou tou ansam dan Jannatul Firdaus, inshallah. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب سكرات الموت وقنا عذاب القبر وقنا عذاب النار إن عذابها كان غراما. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان وزمان. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا وارحمنا يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. إن الله يأمركم بالعدل والإحسان، إن الله يأمركم بالإحسان والقربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي فاذكروا الله. Osi dimann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. Dimann Allah subhanahu wa ta'ala dwa. Allah subhanahu wa ta'ala dan tou so kapasite, se li tousel ki ena kapasite tann bann dwa e li tousel ki ena kapasite reponn bann dwa. ولذكر الله أكبر. E le rapel d'Allah subhanahu wa ta'ala, se sa mem ki pli gran kiksoz. والله يعلم ما تصنعون. E Allah subhanahu wa ta'ala, li konn bien tou seki nou fer. وأقم الصلاة, e nou debout dan salat.